Un cri perdu récure les cœurs, et les douleurs muettes à la torture, c'est la débandade. La ville est tombée comme une herse sur le clairon solitaire. L'ampoule livide du visage est brisée. La déploration la plus noire devient le fétu d'un raz de marée où les lèvres fantômes remuent les mots inaudibles d'une parole dont les noblesses dépassent de la mort. Sous les criblures, toutes catégories, la revue des visages n'a plus de fils isolés. On se parle comme un sang qui se tait, un sang de solitude vivante et qui fuse, machinal, dans sa durée de regard arrêté, fixement dissous, dispersé avec la peine hurlante aux nerfs morts, au milieu de la place publique, là où les foules percluses de vide, triturées, exécutent non les condamnés, mais l'atmosphère elle-même, pour mieux condamner le tout, pour mieux soutenir ce principe d'extinction programmée qui pavoise dans la mise quelconque du premier venu. On allait parler, on allait reprendre les armes invincibles des mots crevés, mais eux-mêmes ont rentré leurs morts agités, leurs ténèbres insurgées. Ce qui parle encore, c'est le visage réduit à son embouchure, réduit à la face de tout ce qui se couche dans le silence, non pour s'y éteindre, mais pour y reposer son immortalité. Un vivant dans les couloirs excités des tavernes industrielles, c'est le minerai au fond du tamis. À travers les grouillements de parade, où l'espace entier semble la fournaise d'un dragon aux 1000 gueules de Pandore, on se reconnaît de très loin comme les bourgeons écrasés mais clignotants, de ramilles généalogiques plus irréelles que l'impossible. Ce rideau de désespérance, comme des lianes d'averses métalliques, rien n'en fera les décomptes de hachoirs abattus sur la liberté au couloir de misère. Comme une proie saisie par la gueule, tout le décor est emporté. Telle est la débandade qui harnache les meilleurs. Le pauvre de l'abîme ne connaît qu'elle, la débandade qui n'a plus d'échelle dans la poussée, et regarde le camping polytechnicien comme un lit de braise châtrée. Ce n'est plus l'heure des feuilletons de désastre qui s'abattent à la cadence platement ignoble des naufrages méticuleux, avec ses mouvements de ressac secouant des peaux grises. C'est un décrochement invincible dans le pire, une lame abattue sur les noces de l'abomination et de l'abject, et qui fourrage dans les ventres mêlés de leur étreinte. En matière d'Holocauste, tous les raffinements y passent. Tout paraît ironique de naissance, avec des enchaînements d'ordures miraculeuses où l'injustice soufflée paraît elle-même d'un autre monde. On ne voit plus venir les coups. L'instinct et le goût de survivre n'ont plus de quoi parer l'avalanche, le matraquage dans cette tranchée de gala où s'ébroue la mafia débonnaire des foules. La débandade signe l'avènement sinistre qui n'est plus ce trait de règne cruel tel qu'on l'a connu au cours des âges de fer, mais la nappe atmosphérique suée par l'incrustation des mobiles incurables, intouchables comme une infection audible au fond des corps. En tout et pour tout, plusieurs carnavals de Rio piétinent une fosse commune d'orphelins.